Тӑван чӗлхе вӑл хаклӑ тупра, наци культурин никӗсӗ, халӑх еткерне сыхлакан тата аталантаракан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли шутланать. Кун пирки паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче иртнӗ митингра калаҫрӗҫ. Сӑпкари ача та кулчӗ чӑвашла, хурӑнпа йӑмра та кӑмӑллӑ йышра. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, писательсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Пире пӗтӗмпех чӑваш чӗлхине юратакан халӑх. Сире пурне те малтан ҫак пысӑк уяв ячӗпе, Чӑваш чӗлхи кунӗ уявӗ ячӗпе хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Тӑван халӑхӑн асап-нушине Иван Яковлев пайтах курнӑ. Ҫавӑнпа хӑйӗн халӑхне пулӑшма пултарулӑхӗ вӑй-халӗ ҫитнӗ таран тӑрӑшнӑ. Вӑл нимӗнле йывӑрлӑха та парӑнман. Ҫавӑнпа чӑвашсем ун ятне манма пултараймаҫҫӗ. Тӑлӑх турат пулнӑскере Иван Яковлевич Яковлева тӑван халӑх тӑванӗсем ӳстернӗ, вырӑс халӑхӗ уҫӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Пархатарлӑ Иван Яковлевич вара хӑйӗн пурнӑҫне чӑваш халӑх службине тӑратнӑ, алфавит, чӑваш алфавичӗ ҫырнӑ, ҫӗршер чӑваш учителӗ вӗрентнӗ, вӑл тӑрӑшнипе ҫӗршер шкулсем уҫӑлнӑ. Ҫапах та тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енӗн ҫыннисем тӑван чӗлхепе сайра усӑ курма пуҫланине тупса палӑртнӑ. Тӑван чӗлхе сыхланса юласси ҫынсенчен хӑйсенчен килет. Чи малтан ҫапах та чи тӗппи вӑл, тӗшши вӑл хамӑртан пуҫланать, килте вот манран пуҫланать. Енчен те эп ҫуралсанах ачасене хам чӑваш туйне парсан, ҫуралсанах атте-анне теме, мӑнаҫлӑ атте-анне теме, чӑвашла калаҫма вӗрентсен, паллах, вӑл чӑваш чунӗпе уже чӑваш пулса аталанса каять. Ну, шкулсем, садиксем ӑна каламасӑрах паллӑ. Паян кун вот ҫак, ҫак япалана, ҫак ӑнланӑва ӑнланса пыни паян ман шутпа куҫкӗретех. Чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пуррине ачасем хастаррӑн кӑтартрӗҫ. Чӑваш ачисене ҫумӑр та кансӗрлемерӗ. Чӑваш сӑвви-юррине вӗсем савӑнӑҫлӑн та мӑнаҫлӑн вуларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.